Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Andrew. Adi nan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nagtrabaho ija abroad ti asawak. Ket medyo nabayag ijay. Ti amuna ket addan na ipatakder mi abalay. Gapo tadandani impatulod na amin abirok na. Ngem saan met gayam. Taginastos ko laeng iti awan kaisaskan na. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Andrew. Dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Hello, Tina Baket. Kumusta kan dita abroad? Nasaya at lang tamad ti kasasaad ko dito, lakay. Ay na, nagrigat ti mayadayo. Ngam an-anusak, tapno makaipatakder tayo mutan iti kabukbukudan tayo abalay. Ayun gayam, nakabayad akon kadagiti inutang tanga inaramat ko ang nag-abroad. Iti sumaruno asweldo, agipaw itakton, tapno marugyanan ti ipatakder ta abalay. Nasaya at no kasta Baket. Agan anad ka akanayon dita Di ka unig bambanog, tamang ano agsakit ka. Wan lakay, katagyamanak. O sige nga rudan, umawag ak tumanan inton sumaruno a day off ko. Bye. I love you Baket. I love you to lakay. O sige, bye nga rudan. Agan anad kamot akanayon dita, ha? Wan Baket. Ad-adapay kan ka Sige nga Roden. Bye. Ay na, matungpal matlaangin ti arapaap mi kinitina. Amaadaan iti kabukbukudan abalay. Ne, da kayo matgayam nanang. Sumrag kayo Agyaman nak, Barok. Ala, agtugaw kayo pa'y. Tainak mangala iti kapeyo. Agyaman nak, hangam sa anak matlaang nga agbayag, Barok. Kumusta aklak kumati anak ko? Imawag ka din kan ka. Awan pagdanagan nyo kenkwana, nanang. Nasayati ka sa saad na ijay. Bayan nyo, taintun sumaruno nga umawag. Agsarita kayon to, nanang. Ay na, agyaman nak nga ron no kasta, Barok. Uuray kas kasano. Jakon agdandanag maipapan kanitina. Naala kong to'y damo nga impawit ti asawak. Inak ka nun igatang ka dagiti materyales. Tapno marugyanan ti ipatakder mi abalay. Pare Andrew! Ha? Adda ka mat dito'y sangot ti bangkaw. Awan pare. Winidrok man ti impawit ni Baket. Kasta ka di pare. Mabaling ka di akasayanta. Agilibre ka mata na pare. Kuha namin pare. Igatang ko na ito iti materyales. Di bale pare. Basit lang ti may gastos ta. Ala na, mapantan. Kaayaban ti kapsat mo, Juna. Agar mo sartayaw. Di pa'y nakariing tatang. Kasanumot ngamin. Nabarbartok idirabi eh. Kariingaon. Kasaritak man day ta kapsat mo. Uwan tatang. Juna, itimplanak man iti kape. Nagsakit ti ulo ko. Mabait lang manong. Nasayaat ta nakariing kan, Andrew. Napay ka di tatang. Apay anabarbartak ka anagawid idirabi eh. Asino ti kaduam, kan sa dino tinagapgapuan yaw. Adtuin ti kape manong. Kuha tatang. Nagpailibre ni Larry di kalman. Gaputan na ibagakin kuha ng adayang pawit ni Tina. Kaday jay. Naginom kami. Anya, imbartak yung laang tinagrigrigatan ti asawam akwarta. Sana na maulit, tatang. Siguradwam laang. Tano maulit pa iday jay. Siya kun ti mangibaga iti asawam iti aramidaw. Hello, Baket? Hello lakay, kumusta kayo dita? Naigatang mo ka din di damo nga impawit ko? Uray di mo igatang amin. Mangibati kamot iti para gastusan nyo dita. Kuha, bakit?
Tainton sumaruno apa nagpawit ko. Ikam tumo ni nanang ko iti igatang na iti abasto na. Uwan bakit? Di ka madanagan tay kakto. O, anyangin na kay. Magagara na kun ang makangag. Istoryaan mo ano nang igatangam iti damo apawit ko. May mayat no istorya kiton malpasan ti balay. Ah? O, sige nga Rod. Pictureum to nga Rod at isend mo kanya. Uwan bakit? Di kagdanag. Kastanto ti aramidag. Sige, kakadwa. Aginom tayo lang. Itintulangan sumaruno apa nagpawit ni Tina gumatang kiti materyales para iti ipatakder mi abalay mi. Unay kan pare. Kanayon mo nga ibagati kasta. Ngam di mo matar-aramidan. Anya, oy, di ka man pare lare. Kay kayat mong tupay. Tapno, libre tinom mo. Ay ka, inumlat na nga rod pare. Apay akasta kamutan, Manong. Anya ti kayat mo asawa, nading ko anapintas. Nagbalin kamutan amang Martak. Kan saan arumbang nga aramatom dagiti ipatpatulod ni Manang Tina a kwarta. Ading. Apay nga ibarbar kadam mutan. Di ka kadimaasyan kini Manang Tina? Agrigrigat ijay adayo. Sumartang ka man. Gumatak to iti materyales ti ipatakder mi abalay. Inton sumaruno nga gipawit. Ay na, Manong. Gasgas daytan. Agpatingga ka lang iti sao. Ngam inton maawat mong ti kwarta. Ibartak yun tumanan kadagiti babarkadam. Agpanunot ka kumamanong. Panunutom ko matirigat ti asawam nga dayjay adayo tapno lang. Huston! Di na kisuro! Amok teraramidak! Ay, agamiris ka itan Manong. Amangan numala daw ton ti amin. Nay, si Kamot Gayam, Andro Barok, ay sumrak ka Sana nanang. Umay ko la itad to'y kwarta nagapo ni Tina. Ato yo, awatin nyo. Agyaman nak, Barok. Ay, wan Gayam, saludsudot man laeng. Adang amin na ibaga ni Tina itinaudi apa nagsaritam iti cellphone. Kumustaan na mo, ti may patpatakder ka no abalayaw. Ay, kunak mo't ajak amu tawan mo't ti makitkitak. Ang imbagak laangan nga amangan no jak amaw no sa dino tinagpatakderam. Wan nanang. Adayo dito iti nagpatakdarak iti balay mi kinitina. Iso adi yung makitkita. Ay, kasta Gayam. Takastanto ti ibagak iti anak ko, Baro. Nay. Bigat. Agin inom ka manan iti arak, anak ko. Ay na, anak ko. Nagmayat ti biyag mo dito, idin to ti asawam, kat adda iti adayaw nga agrigrigat. Kasano dito yung tatang? Manulangan na bulan. Malpaston ti kontrata ni Tina nga asawak. Pulos ajak pa narugyan ti balay kayat na nga ipatakder mi. Daytan tay kanayon mi nga ibaga iti adem, anak ko. No hindi pa ila kuma nagamiris ka. Kan nagpanunot ka. Nasayaat kuma. Nalabit analpas kuman ti balayaw. Anya ay teramidak tatang. Mapan mo damagan dagiti pinalpalamot mo ababarkadam. Dagiti linamlamos mo iti arak kan pulutan. Matulungan da kamat siguro itan. Tatang, babawi ako. Mabuti nga, ang mga nukuranak ti asawak. Kat talaga akasta Alangan mo't amaragsakan iti inaramid mo. Kasano nga dito yung tatang? Awagam ti asawam, kat ipudnom ti amin. Anya, siya kabalan nga ramidan day tatang. Amangan no di naktukit di sangputan ti asawak. Manong,
Kasarita nakakano ni Manang Tina. Adto ti cellphone ko. Apay si tinawagan na. Basta, kasarita mon Manong. Hello, bakit? Apay sana siya tinawagam? Gaputad da sinaludsod ko iti kabsat mo. Sikaman lang ti pagdamaga kon. Pudno ka ding barbartek mo amin dagiti patulod ko a kwarta. Anya? Bakit? Sana puno da ita. Sigurado ka? Wan? Mala, agtalakakan ka lakay. Sapay lakuma, tadi mo dadaulan day ta. Aywan gayam, asidagan ti panagbakasyon ko. Kayat ko makita ti maipatpatakdar abalay ta. Inrenyok ti kontrata, taamok adi pa'y nalpas ti maipatpatakdar abalay ta. Tina, bakit? Oh, apay, aday bagam. Awan, bakit? Agan anad ka akanayon dita, Sige nga rod lakay, agyang manak. Sige nga rodan. Umawag ak tumanan, sakbay ti panagawid ko. Bye. Bye. Bakit? Apay, adi mo pa ilaimpod no ti agpayso Manong. Mabuti ang hakading ko. Ang mga nuguraanak ni manang mo, numamuan na ti kinapud no. Ajak pa'y narugyan ti balay nga rapaap na. Katanya nga rod ti aramidam ita Manong. Ajak nga rodam mo. Agbabawi akon kadagiti nararamid ko. Naladawan ti amin. Nasayang amin dagiti birok ni Manang Tina. No kumata nagpanunot ka iti nasayaat. Saan kumaadim manon iti kastoy? Naimbag nga oras mo abalayan. Umayak man, tada na patag nga ibagak. Ay katuan abalayan. Ala, sumrak ka. Agyaman ang abalayan. Ay, ada ka din ni Andrew. Adala biit na panan na. Apay ka di abalayan. Anya ti gagaram ken kuana. Ay, si kaman laang ang ti pagsaludsudak abalayan. Ada ka di pa isabali asularyo. Awanen abalayan. Apay ka di. Ay, nukasta. Sad ino nga rod ti ibagbaga na ang nagpatakdaran na itibalay da ken ni Tina. Ay, kinapudno na. Awan pa'y na ipatakder ni Andrew abalay. Anya, nay, ti amo ni Tina kat adda maipatpatakder abalay da. Kayat na pa'y nga rod amapan ko kanu kitaan. Ngam ko namat ni Andrew asaan aditoy tinagipatakderan na. Nay, adda kayo madnanang. Wan, taadda kayat ko apanagnakan. Anya day tananang. Podno ka day, nga imbarbartet mo kanu amin dagiti birok ti anak ko. Imbes a pinagpatakder mo iti balayaw. Pakawanan dak, nanang. Ay, uunay ka, Andrew. Di mo pa'y inikan importansya mo tirigrigat ti anak ko iti adayo a lugar. Nagsakripisyo ga po iti arapa-apyaw. Ngamaan niya ti inaramid mo. Pakawanan dak, nanang. Agbabawi akon. Diyak ka mo ti sawag. Ngamasyanak unay iti anak ko. Ikarik, aturak ti bidot ko, nanang. Siyak mati agabroad. Tapno makaipatakdar kami iti bukod mi abalay. Pakawanan dak. Dep pag ti babawi. Gapo iti inararamid ko. Bakit? Adakan? Wan, apayakit kitaan naklatan. Di nakadipastrakan. Sumra ka, bakit? Sumra ka. Kunak no inton umay abulan pa iti panagbakasyon mo, bakit? Ayan ti maipatpatakder abalay na ako nam. Ayan na! Sungbatan nag! Ulbud ka, Andro. Di mo pa'y inikan patag ti panagregregat ko iti adayo. Para iti masakbayan ta.
Pakawanan na. Bakit? Nagsakit day ting inaramid mo, Andro. Kunak no inaramat mo iti pagsayatan dagiti kwarta ngayon pawpawit ko. Ngam saan mat gayam tadagiti barkadam ti ad-adangayin ranod mo. Anyat klase mata! Pangaasim bakit? Pakawanan na ko, ma. Ikarik. Jakton ulitan pa itikas dyan ngay naramid ko. Jak amo ti sawag ita. Di ka pa'y lakayat ama kita. Gaputag borborak ti darak iti naramid mo. Isang agawid ak pa'y laang ije balay tananang. Pangaasim bakit? Di nagpanawan. Ikarik. Ilintag ko ti bidot ang naramida. Siya akong taga-brood. Tapno makaipatakder tanton iti balay nga rapapta. Pangaasim ko, ma. Di nagpanawan. Diyak mo, Andro. Ngam no ita. Diyak pa'y lakayat ti makidanakan ka. Sige, ditakan. Kat panawan to la siguro ti makaibaga. No kano ang malipat nagtinaramid mo. Di na bakit? Pangaasim. Di nagpanawan. Nasaktan iti husto ti asawak, Mr. Lonely. Kat jak nalapdan iti panangpanaw na kanyak. Aging ga ita saan nakpailaang anapakawan. Ngem jak tumauma, ngagkidkid daw iti pamakawan na. Umadani meten ti flight ko. Ta nagdesisyonak mat nga agabroad, tapno matungpal mutlaang ti arapaap mi abalay. Ket mang namnamaak, amaurnos tumatlaang ti estado mi nga agasawa. Alakastan ket sapay lakumata nakaibati iti adal, tuy pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Andrew. Andrew, pagayam ko, amin tayo ket agkamali. Ket tinaskan, nakaamiris ka. Ket ilintag mon ti kamalim. Ala, anusam nga ay aywan ti asawam, tapno maurnos yumatlaeng ti pamilyayo. Ket agbalin aliksyon da itoy, apakasaritaam, kadag iti asawa, nga da ije abroad, ti asawa da. Ipatag kuma, ti kwarta apagrigrigatan, dagiti kapamilya, nga da iti abroad. Bueno papagayam, ingkay nangigan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Andrew, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin, kaniti matireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.